Passètz aquí, borra d'animau. Comprenètz ben, Lagacé, que i ara n'i a pron, eh? 1000 francs, me li fau, eh? Ei que tròp esperar. Mai anem, diga, de qu'es aquí de manièra? Fai doas setmanas, me diguèra, deman, sense fauta, te balharai ton argent. Eh? E desempuèi, degun t'a plus vist au Grand Cafè. Ai esperat un jorn, dos jorns, n'i a ara 15, diga. 15 jorns qu'espèri mi sòu. Eh? La santa paciéncia a bien una fin, creses pas? E coma vai que te vesèm plus dins Barbelun? Es ma femna. Es ta femna que t'empacha de venir? Ah, vai. Se lo sap bien imaginar, eh? Solament quand vos es lachats li collègas, eh? Fau pas mai èstre quita. Baila-me 1000 francs. Disatz pas. Ah, e ben, se disatz pas, eh? Te ne podràs trobar, eh, que me faràn besonh, eh, deman. Desbrolha-te, eh? Ben, demanda-li a ta femna. Ja, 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 jamai de la vida. Ah, ò, jamai de la vida. E ben, aquò es lèu dit, eh. E ben, e ieu que vau demandar a la Gaceta, ve. Te ve, ve, la veicí justament qu'arriba, ve. Fa, qu'es aquò? Escota, Lagacé, eh, escota-me ben. Te dòne jusqu'a deman matin per me rendre l'argent que me deves. Tre la poncha dau jorn, te vendrai veire. E se disatz pas, eh? E que vòs? Me fai besonh aquel argent, ieu, eh? Ai que tròp esperar, me sembla, eh? Alòrs, oblidetz pas, eh? A deman, eh? Allez, adessiatz. Diga, de qué veniá rodar per aicí aquel galopontin? Te voudriá mai carrejar au cafè, que? Lèva-te. Pòrta aquel èr de lapin. Premier, e de badalhar, e de beure. Tè, pòrta aquò. Asseta-te, vai. As ben rason de lo dire, Flaqueta, eh? D'òmes ansin, podriá aver lo drech de li traire au ròse. Son fenhants, gromands, beveires, jogaires. Vòs pas que ren, e pièi? Ah, paura, son ben toti li mèma. E te crese que n'ai pas pron, ieu, diga, d'un còp l'autre lo norrís a me ren faire? Tres mes que l'ai coma aquò sus li braç. E sabe pas se reprendrà un jorn sa plaça a la comuna. Oh, e per de qué la reprendriá pas? Ò, me lo sabe. Eh, coma me disen, de bretonejar, ò, es verai que lo gène per publicar. I an levat sa plaça de trompetaire. Ò, que pecaire, s'a mau fach exprès per eu, eh? Emé sa camba estropiada, de qué podriá faire d'autre? Ò, de panaquejar l'empachava pas de trompetar, ni de colar lis afichas. Mai despuei que s'es mes a bretonejar, i a levat de trompetaire e tanben d'afichaire. Aquí a pas que rason, eh? Mai Retòrda. Retòrda? Ò, Retòrda a vougut li doas plaças. La trompeta marcha emé lo pincèu, a dich. Se publica aficha. E sa promeson a la comuna. Ah! Ò, bon, ne'n diguem pas mai, eh? Mas es de bon de te dire, pasmens, eh? Que m'an mes Lagacé sus la palha. E ò, levat de la trompeta e du pincèu, es plus bon per ren. Alòrs i ai dit: Ve, Lagacé, i a ren d'autre a faire que de reprendre ta plaça a la comuna, eh? Mai per aquò, fau que ton bretonejar te passa. E ò, e ben, alòrs siam anats veire Mossur Tastopòs. Ah, ben, aquò èra una bona idèia, eh! Mai que Flaqueta, fau dire les causas coma son. Es un bon medecin, Mossur Tastopòs. Un bon medecin, tant que siás malaut coma de gents. Mai se te met a n'èstre malaut pas coma de gents, de qué vòs que ié fague, Mossur Tastopòs? Ben, e per de qué dises aquò? Per de qué, diga? Te rapèles l'an que seguères tan malaut? Non, non, me ne rapèle plus. Ò, diga. Es l'an de la gròssa povina, lo 3 de mai, que brutlèt tot. Alòr, ieu m'ère bolat lo fetge, oh, sabe pas encara de qué. Es pas ieu que te lo dirai. Oh, mai quò i fai ren, e per te dire que, bon, alòr m'ère bolat lo fetge, e l'anère veire sus Tastepouce. E sas ce que m'a trovat? La baraca en brica. Oh, ma bèla Flaqueta, se l'aviáu escotada, aviá la baraca en brica. Un embarràs gastric, oh! Ben, là, si, ben aquò, una baraca en brica. Mai figura-te qu'èra pas aquò. Alòr, urosament que me fisère pas d'eu. Anère veire un especialista dau fetge en Avinhon. Un especialista? Oh, tot just, un especialista dau fetge, l'aguèt lèu vist, eu, qu'èra pas la baraca qu'èra potecada, diga. Èra, ma veïcul immobilièra qu'èra engorgada. Ta vesicula bilièra? Tot just, la vesicula bilièra engorgada. E me l'a desengorgat. Alòr, se m'ère fisada de Mossur Tastepouce, eh? Enfin, de qué vòs? Es pas melhor que siam anats veire en promier per lo bretonejar de la Gacet. De qué t'a dit? Eh, de qué t'a dit, de qué t'a dit? Nos a fach. Vau vos explicar en brèu coma es vengut aquel bretonejar. Es la consequéncia d'un gròs esfrai. Ah, mai aquí se trompava gaire. Que d'ase, i ai fach, me diga, aquò lo sabèm pron, eh, que i ven de la gròssa paur qu'aguèron toti quand se deguèron embarrar dins lo grand cafè amb l'assassin. Diga, te ne'n rapèlas, Flaqueta? Si me ne'n rapèle, me diga, mon òme i èra tanben. Belèu, belèu. Mai n'i a agut qu'un qu'èra estat bretonejat. Es estat eu. Ah! Ce que voudriá sai poiriái far a Mossur Tastepouce. Es pas coma i ven lo bretonejar. Es coma se'n vai. Donatz-nos de bòna potringa. Diga, m'a respondut, mai de bòna potringa, ma paura Flaqueta, n'i a ges. Aquò se'n vai, se se'n vai. Coma es vengut? Alòr te fes una fòrta emocion. O ben un terrible esfrai. O bessai un jorn, eh, me partirà solet. Ah, oh, es agut vist? Mai comprene que voliá pas esperar in vitam aeternam, eh? Eh, bon, alòr. Alòr, tre sortit d'en cò de Mossur Tastepouce, siam partits per Avinhon. Per un autre mètge. Quita de manjar un pauc d'argent, eh? Seriá dit, fau que la Gacet bretonege plus, eh? E que reprenda sa trompeta e son pincèu, eh? Ai, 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 n'avèm fach de medecin, e de medecin, e de medecin, e de medecin. Oh. E diga, quant n'avètz vist? Quant n'avèm vist, quant n'avèm vist? Dos o tres. Mai a servit de ren. Alòr, sas ce qu'ai fach? Digas pas. Eh, qu'ai fach? Me siáu dicha, ieu vau faire aguer un esfrai. Alòr, i ai tirat un còp de fusilh, coma aquò. Pam! Oh, diga, ma fa paur! A tis aurelhas, diga. Oh! E ben, ouais, ouais. E ben. Oh! Un jorn, i ai dit: "Oh, la Gacet, la Gacet, la Gacet, oh, la Gacet. Oh, Soniòla, mon Diu, es mòrta." Ren! Ai fach lo semblant coma aquò. Là! M'es sautat de la fenèstra. Ren! Oh, un jorn, i ai dit: "Oh, la Gacet, la Gacet, avèm ganhat lo milion a la lotariá." E ben, ren. Ren, i fai ren. E que te lo dise, ma paura Flaqueta, qu'es pas un òme coma lis autres. Pas un òme coma lis autres. Ne plores pas, ne plores pas, la Gaceta. Anem. Un pauc innocent que non. Escota-me, vau ara, eh? Vau faire mon òbra e pièi vendrai mai. Dale, se vòs. Allez, e plores plus, eh? Oh, quent òme, quent òme, ren fai. Te ve, diga, i a Beluga qu'arriba! Beluga! Beluga! De qué dises, Flaqueta? Adessiatz, eh? Alòrs, la Gaceta, vai. Bonjour, Beluga. Ma Barriga Beluga, que te sembla tròp un jorn de setmana. Es per lo cinemà. Fariam lo cinemà la setmana, ara? E ben, monte siam? Son pas encara venguts. Pas benlèu esperar. Mossur quicòm esquí m'a dit de venir lo trobar aicí. Quau es que t'a dit de venir trobar aicí? Mossur quicòm esquí. Quau es aqueu vièlh esquí? Un mossur de París que trabalha dins lo cinemà. Un mossur de París? Oh! Oh! Vos vese bien qu'amé un París, a pas de barbentana, eh? E ben, justament si. Si gents son de Tarascon! E parla provençau coma nautres! Aqueu vièlh esquí es pas un nom d'aicí. Mès es un nom per lo cinemà! Aquela empega! Fau cambiar de nom per lo cinemà, e ben, aquela empega! E de qué fai ton vièlh esquí? Diga, vira la manivèla, dona li bilhets. T'anes pas creire, la Gaceta, qu'es un tipe dins lo biais de l'anchòia o de baudrufa. Ah. Ah. Es un mossur. E pièi, d'accord. Oh. Trabalha pas dins un cinemà. Oh. Trabalha dins lo cinemà. Es un productor. Es eu que fai li films que vesèm au cinemà. Ah, bon, bon, bon. Alòrs, de qué vendriá faire a Barbelu? Ah, ven prendre un filme documentari sus nòstis us, nòsti danças, nòsti cançons e mème sus nòstra lenga provençala. Ah, pareis que ara aquò a París agrada e que lo folclòre es a la mòda. Me dises lo folclòre? Lo folclòre! E de qu'es aquò? Es toti lis us e danças que son particuliers en un país, populari, sas? Enfin, là, toti si tradicions. Oh, ben, sabe pas monte van escotar de noms pariers, ieu, lo folclòre. Te demande un pauc. Aqueste matin, la Gaceta. Oh. Avèm vist s'acampar dos camions. Una tòla, oh, qu'èra tan longa qu'aquò, eh. Oh, oh. Que dedins i aviá Mossur quicòm esquí, lo productor dau film. Pièi una autra tòla. Oh. Emé son operator. Oh, a dû son medecin. Ah, es verai que li Jarrichas sabon totjorn se precaucionar. Un operator. Faudrà que li demande una visita per l'agacher. E diga, crese que vai venir tanben son operator? E justament si, lo vòlon veire, la Gaceta, quand an sachut qu'èra bret. E ben, deu èstre un especialista dau bretonejar. Mon Dieu. E ten, per un còp ai agut de chança. E Beluga, vòlon veire l'agacher. Oh, es per aquò que nos an dit de toti venir s'acampar aicí. Alòrs, ben, belèu me fau metre un pauc pròpre, belèu, eh? Bon, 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 eh? Ouh! La Gaceta! Ouh! Siam pas encara. Saupre se nos prendrà fòrça per sa visita. Mès te prendrà ren, te prendrà ren de tot. Au contra, es eu que vos vai pagar. Te fas de ieu, Beluga, bufones? Mès bufone pas. Oh, ai jamai vist ieu un medecin, eh, que paguèsse si malauts, eh. Mas quau te parla de medecin? E diga, m'as pas dit que l'operator anava venir? Mès l'operator es aqueu que vira la manivèla per lo film. Oh. Piedad, se fau èstre medecin per virar una manivèla. Perque demandai, ici, l'anchòia que sò a pena legir, e diga, lo sò fariá marchar lo cinemà, eh, per virar una manivèla, piedad. Medecin. Eh, cerques pas de comprendre, la Gaceta. Ah. Basta que saches, escota, ah, qu'aqueli gents son venguts a Barbelu per prene un filme folcloric. Mossur quicòm esquí nos l'a explicat. Ah. Pièi a demandat Parpelé de rambalhar dins lo vilatge li melhors cantaires e li melhors dançaires. Ah. Ah, me ne volián faire cantar una, totun. Tè! Ah, mas ieu dii, sèm tot estraçats, e dii, me fau anar cambiar. Ben, surament. Ah, mossur quicòm esquí voliá pas. Oh, fasètz mielhs color locala, ansin, me disiá. Oh, mas diga, de qué pensarián li gents De barbelús, se nos vesiam au cinemà emé la camisa sala e li braias tocant lo cuu. Mas surament, surament. Non, i ai dit, ieu me vau anar prene un còp. Ah, ben fach. Mai quand siáu tornat au Grand Cafè, oh, i èra plus. Ah. Alòrs, Barbelé m'a dit qu'èran partits. Oh. Emé Flasquet. Ah, Flasquet, oh. Oh, per cercar de Polaroid per li fotografiar. Ah. E que deviam toti après se retrovar aicí davant lo mas, que vòlon enregistrar lo bretonejar de l'agacet. Lo bretonejar de l'agacet? Mai de qué vòlon ne'n faire? Cèrques pas de comprendre, t'ai dit, l'agacet. Crida puslèu ton òme que van venir lo filmar. Mai van filmar l'agacet? Ah. Mai de qué sarà mai? Ah, ben. Van filmar l'agacet. Oh, mai alòrs fau que lo faga abilhar un pauc de dimenge, belèu. Ah, non, rien, me sembla. Ah, non, voilà, lo cridar. Oh! L'agacet! Oh! De qué? Ven aicí, l'agacet! Ven aicí. Vai te metre pròpre que te van filmar. De qué, de qué? De. Vai t'abilhar, vai te cambiar lèu. Mas monta, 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 non. Vai t'abilhar de dimenge, t'ai dit. Mas despacha-te, passa-te d'aquí, tu de mas, mas despacha-te. E de qué vai faire just l'agacet? E de qué vòs que li fagan? Li faràn coma ieu. Nos van fotografiar, enregistrar çò qu'anam dire, e pièi, e pièi? E pièi nos pagaràn nòstra jornada. Nos van pagar per aquò? E tot segur, mas t'imaginariás pas que nos van balhar. Bessai 100 francs. Anem, reflechís un brigon, l'agaceta. Te creses pas mème pas qu'es parier coma d'acampar de faviòus, tu, lo cinemà? Ah, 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 pas com, pas tant. Oh, es verai que se deu ben susar, eh. Ah, ieu, Atò, aquò te lo cresiguèsses pas. E d'abòrd toti pòdon acampar de faviòus, mai es pas toti que pòdon faire de cinemà. Lo comprenes? Belèu. Alòrs, diga-me un pauc, quant vos balhan? Ah. Nos balhan 1000 francs. 1000 francs? 1000 francs. Vos balhan 1000 francs? Oh! 1000 francs? 1000 francs, diga, 1000 francs? 1000 francs. Ah, aquí, Agacet! Aquí, oh! Oh! Se polet. Despacha-te, anem! Oi, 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 oi. Veràs, diga, se se debrolha pas per arribar tròp tard, eh? Ah, ben. Oh! Despacha-te un pauc mai! Mete ta bèla camisa dau batejar dau nebot! Es dins lo tirador d'en aut de la comòda. Oh, pas d'aquela man, de l'autre costat. Diga, eh, mete pas tot dins de ieu, eh? Ben, au mièlhs que i vague, parce que i arribariá jamai, eh? Oh, me digo, me digo, me digo, que i a de nos esperar, eh? Oh! 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Ah, veicí nòste cantaire. E nòste brèla, ven? Si, vai venir, s'es anat metre pròpre. Bon, en esperant, poiriam enregistrar una o doas cançons e poiriam filmar una dança o doas. Lo cadre m'agrada ben. Siás lèste? Oh, sabes, ieu siáu totjorn lèste per faire plaisir au monde, mas... Bon, vos escotam. T'avertisse quand comptarai zèro. I siás? Cinc, quatre, tres, dos, un, zèro. Je m'en vai vos chanter una polida cançon sentimentala. Sous les ponts de Paris, oh, lorsque descend... De qué i a? Stop! De qué m'as de contar aquí? Siam pas venguts a Barbelús per escotar de rengaines de París. Es de cançons de Provença que volèm. Ne sabes pas? Oh, ja, se ne sap. Un petit cabanon, pas plus grand qu'un mouchoir de poche. Oh, mila còps de... De qué i a mai, de qué vòs? Es aquò li cançons dau país? Eh ben, Siam polits. Alòrs, ne'n sabes ges d'aqueli fresqui cançons provençalas que tant m'encantavan quand ère enfant? Ò, si ne'n sai. Solament. E ben, solament de qué? E ben, si paraulas son en provençau. Ha, justament, es aquò que volèm, es aquò que nos fau. Dau, vos escotam. Aviáu un calinhaire, m'agradava pas. Aviá lo nas de caire, sabiá pas dançar. Aqueu calinhaire m'agradava gaire, aqueu calinhaire m'agradava pas. Ò maire, se sabiás d'onte vene, d'onte vene, ò maire, se sabiás d'onte vene, me batriás. Vene de Tolon, de Tolon e de Marsilha, vene de Tolon de dançar lo rigodon. Aviáu un calinhaire, m'agradava pas. Aviá lo nas de caire, sabiá pas dançar. Aqueu calinhaire m'agradava gaire, aqueu calinhaire m'agradava pas. Vòs que vos ne cante una autra? Perqué pas? Sota ma fenèstra i a un aucelon, tota la nuech canta, canta sa cançon. Se canta que recanta, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es auprès de ieu. A la fònt de Nimes i a un amelier que fai de flors blancas coma de papier. Se canta que recanta, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es auprès de ieu. Ah, pas finit. Aqueli flors blancas faràn d'amelons per maridar li filhas emé li garçons. Se canta que recanta, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es auprès de ieu. Es pas finit. Madelon, te vòle, Madelon, t'aurai, a la fònt de Nimes ieu t'esposarai. Se canta que recanta, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es auprès de ieu. Eh! Veicí la casseta qu'arriba. Eh! Es aquò nòste pren? Es eu. Mai diga, la Gaceta, onte vas? Tu te siás tan ben abilhada lo dimenge. E tot se voliam filmar tanben, que i a de sòus a ganhar. E de qué sas faire? Sas pas cantar? Ma me diga, se sabe pas cantar, e sas-tu dançar, eh? Ah, e bota-me la Gaceta, en parli darrier per lo rigodon. Qué, la Gaceta? Bon, mai te vau faire veire, vene ci, te, vene ci. Aviáu un calinhaire, m'agradava pas. Aviá lo nas de caire, sabiá pas dançar. Aqueu calinhaire m'agradava gaire. Aqueu calinhaire m'agradava pas. Bon, bravo, brave, brave. Aquò èra flame, eh? Ara, veguem nòste pren. Ve, ve. Se passatz mitan di marcats de Provença, qu'embauma lo matin la mar e lo miègjorn, trobaretz de melons e de pomas d'amor, de rasins, de pelons e de pichas que dançan. Canaire de nuech, ieu qu'ère bambèla, ai trevat per d'endrechs que vesiáu pas totjorn. Me tarda de trobar a la poncha dau jorn aqueu monde espantat que ritz e s'estampèla lo matin au marcat. Vaquí per 5 francs un pauc de fariòla, de nòu de safran, de bèla berriòla, e pièi vos farai un quilò de pèc-sec e quauquis abricòts, de bèus pimentons, emé de ciboletas, li polits peissons e la bèla rogeta, e pièi apondrai un boquet de lavanda, un bèu bot de lausier, un sus tot lo marcat. Auretz coma una estrena nòstra lenga qu'es rena e que vos breça. Se un jorn vos capitatz i marcats de Provença, viretz de filhas bèlas, is uelhs plens de calor, e entre li melons e li pomas d'amor, l'esmoguda me pren e mis idèias dançan. Caminaire de nuech, ieu qu'èri bambèla, ai passat per d'endrechs que vesiáu pas totjorn. Mai tard l'ai trobat a la poncha dau jorn, li filhas dau soleu que rison e m'apèlan lo matin au marcat. Vaquí per enfants, un pauc de farigola, de mèu, de safran, de bèlas berigolas, e pièi vos farai un quilo de pessèga e quauquis abricòts, un bèu pimenton, emé de ciboletas, li polits peissons, e la... Auretz coma una estrena nòstra lenga qu'es rena e que nos breçarà. Es pas vrai? Oh, e tot si qu'es vrai. Solament es pas vrai en cantant, l'es que quand parla. E canta pas sovent, qué? Ah bon, per ce que m'a fach paur. E ben, vaquí ce que voudriáu enregistrar. Oh, pas grand causa. Vos esfraietz pas, brave òme. Auretz qu'una soleta frasa a dire. Aquò, non, ieu lo farai plus. Mai, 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 mai. Vos faguetz ges de marrit sang, parlatz coma sabètz. Mai, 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 sarai pas pagat? Diantre si que saretz pagat, coma toti, i a 1000 francs per chacun. 1000 francs, mila, mila. Ieu vei plus, ieu vei plus. Oh, 1000 francs, e sarà lèu ganhat. Se a lèste digatz après ieu, aquò, non, ieu lo farai plus. Anem, de qu'espèri, testòri? Aquò, non, ieu lo farai plus. Mai torna pas dire que vas lo dire! Anem, digatz aquela frasa après ieu. Aquò, non, ieu lo farai plus. Aquò non, ieu lo farai plus. Mai, stop, de qué? Bretonejatz plus, siatz pas vrai. E si que siáu vrai. Ai, de qué t'arriba, l'agacet? Mas siás fòl? Ai, coma vai que bretonejas plus? Qué? Mas es verai, eh? Pourquoi bretonejas plus? Mai es verai que parle sense bretonejar, de qué m'arriba? Siáu plus vrai! L'agacet, sarà l'emocion d'aguer ganhat 1000 francs. Mas lis a pas ganhat aquel espectacle. Lis a pas ganhat! Ah, m'auriá bien estonat que seguèsse bon per quauquarren. Per un còp que nos auriá raportat que seguèsse vrai. E ben, mossur, eh, vòu plus èstre vrai. Se jamai vist quauqu'un de mai contrariat. Sarà totun lo meme esclòchi. Mossur es plus vrai, es plus vrai, es plus vrai. A manha pron. A manha pron, non. Non, siáu plus vrai. E bota, te me vas avisar, te lo promete. Ara, vai capitar, crei-me. Me siáu pron sautisa de pièi un mes que podiáu plus rebecar. Aviáu pas lo temps de t'amenar un mot. E m'aviás tretat de tot qui non de tèrra. E de fenhant, e de pauc-per-ren, e de con, e d'esclòp, e de patin, e de cofin. Oh, mai tot aquò ressoní. Ai retrobat ma lenga dins ma boca. E sarà plus ieu qu'escotarai. E que i a, vau pus que lo dire, tot ce que m'as fach rebolir, sense que posquèsse me plànher en res, que res aviá jamai la paciéncia de m'escotar. Ara vau lo dire, que me clapavi li siètas, li veires, darrièr l'esquina. E per de qué, te lo demande? Mas de qué se passava de aquesta novèla? Coma lo còp que faguère semblant de se traire per la fenèstra. E de qué rimava que s'èra espaventat fòra. Diga. me dises que la Tònia èra mòrta. E ben, mòrta. E n'ai cap paur, ieu, que virave l'uèlh d'esfrai. E i ètz de segur mai qualqu'un a nòstra mula la Foleta. E quand me dises que brinavi sus la petita canina. E quò li fasiá quand m'as apetat lo sen de sorelha. Que se ne siá pas estat sord. Es qu'aviá la chança que la podèra banhada. Autrament, auriá poscut restar sord per tota ma vida. Mas de qué t'imaginaves ensin per me faire rebolir? Arrèsta-te! Alòrs, quand qu'ère vengut bren, aviá plus de reviure. Ò, que lo marrit lo ser m'empachava d'anar au cafè. Coma se non va pas lo d'anar monte bon li plai. E monte seriá anat, pecaire, panard coma siáu ara. Ara que podiá mème plus parlar coma li gents. Amiga. Ah, mai aquò es fenit. Aquò de mai bolegar ma lenga, e la bolegar. E te bolegarai tu tanben, se... Ah, tombe, ai, ai, ai. Serà plus solet que la casa, hein, donc. Serà plus. Te fai maintenant de retard, hein. E ben, de pas assajar de dire quicòm, hein. Ben, monsieur, aqueles 1000 francs qu'ai pas ganhat. Ma femna regrèta pas de vos dire que ieu regrète pas. Ai ganhat quicòm de mai preciós que gent. Ai ganhat mi braias. Es ieu a partir d'ara que vau me portar li braias a l'ostau, eh? Sala bèstia. E ben, vos volèm pagar un parelh de tota nòva de braias, mi. Tè, veicí 1000 francs per vos. 1000 francs? Mas li sètz pas, siáu plus près. Siatz plus près, tant mièlhs per vos. Mai nos avètz donat l'ocasion d'enregistrar sus lo viu una bèla scèna de malícia qu'èra pas alliçonada. Nos ne'n faliá una tanben. Es verai que siáu pron vièlh quand me li mete. Mai. Oui. Après un mes passat sensa mutar, ben, aviá plus besonh de gonflar un brigon, eh. Ben, per un còp, ta maridessa nos aurà portat quauquarren, qué? Vai, tu bèstia. E pièi d'aquò biais, vai posquir reprendre sa trompeta e son pincèu, solament la gaceta. Oh. L'entendràs mai renar. E oh, l'entendrai mai renar. E d'aquel costat, un pauc tranquil, eh? Mai non me l'entendrai mai trompetar. Ah, es verai que aviá un polit còp de trompeta, eh? Ui, non, eh ben, nos adusiam un pauc d'òli de meningiana. Òm pòt imaginar. I a pron de temps que non portava plus un sòu a l'ostau. Qué? E ne'n manjava, qué? Ah! Vas mai recomençar? Mai o se la gaceta, de que venes renar quand ton òme t'adús un bèu bilhet de 1000? T'anères pas mème pas creire, beluga, que vau donar aquel sòu a la gaceta, non? Per quant sariá alòr? Per ieu. Per tu, per ieu. Per ieu. Per tu, per ieu. Per tu? Oh! Ah, ben, vengues pas me far cantar. Canta ce que voudràs, ieu vau cantar aquò. Mon bilhet, mon bilhet, rende-me mon bilhet, mon bilhet, me lo, me lo. Santa Crotz, Santa Crotz! I siam mai! Bretonatge mai! Bretonatge mai! Ieu vau tot, bretonatge. Es la malícia! Adiu la trompeta! A paure de nautres, adiu lo pincèu! Ve, la gaceta, la malícia te vau ben, te faudrà jamai pus te maliciar, eh! Aquò, non, ieu lo Fafà, lo Fafà, lo Fafà, lo Fafà, pas plus, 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 plus. Enfin, l'avètz dit, tè, veicí encara 1000 francs, eh? Lis auretz ben ganhats. Ah, me fai plaisir, la gaceta, de veire que siás un òme de paraula, eh? Auràs pas esperat la ponta dau jorn per me rendre 1000 francs. Gramací, la gaceta, siás un òme de paraula, eh, adessiatz. Mon bilhet! Chacarà, rende-me 1000 francs! Mai tròp de bogòi, bretoneges plus! Oh, de que serà tot aquò, alòr? La malícia, te vagues pas mai maliciar, eh? La gaceta! As rason, beluga. Ai mai gardat ma lenga qu'aqueli sòus. E d'autant mai que la gaceta li ai qu'arriba que te lis auriá mai empatat. Siás plus bren, se fau pas danhar per aquò. Nos fau marcar lo còp. Que faguem fèsta. Dau, dau, tamborin, metètz-vos en trin. Oh, la gaceta, vene lèu, la gaceta, vene lèu, eh. Ton òme bretoneja plus. Bretoneja plus? Oh. Bretoneges plus? E non. E l'auràs mai ta trompeta e ton pincèu, la gaceta. Bretoneges. Allez, venètz tot aicí. E faguem fèsta. En avant la musica!